Mo rula he ala wi. Zafai ni sale lain foma. E pagan prosa to koshe naton. Cót motor ne, cót ke, yó dó pú khen ra bó. Egu Rohingya di dé pong pra bwe ko Thai naingan Chiang Mai myo ma lou la re so bi ke, Kala Media DVB ga tong tha re tadong tabou Friday. So ke, dé pong pra bwe khen ma na me ga, taren ro akha le. Ma ni bye, she taro akha pri ba ra we lo lou lai. So ke, Ishan ko cót to lo mra, Ishan ko chang ba kha za za prong tai, yin che mu tha na, Zalai, kura ni ga bang, se kura ni thi, se ra ta chang pa la pho so bi ke. Kai na me go ma pya ge le, ma u la re kai. Ma u zama ni sale we. Rohingya lo myo go zafai lo thai ni sale. Ma rula he ala we. Gaung thai ma to kule me sila. Sobai nokol, Mog okkole ki gorer? Fidoror utto goi saidde soya. Online or maze aiyore hoto kisimor bokaboti okkol gorer. Añárattun itara bokaboti gorer de, itara Rohingya koumor izzot loire kélar de, Rohingyare dhoilla bodhoilla zulum okkol gorer de, in hámaka Rohingya beggínottun yiánor uore sinta gorí soónsa. Aijjó e Buama Mog ine decót dóna fa. Zodi ke dec fadde óito gile Rohingyare hondilla goríbo hom hán lage. Beci huciyar. Keén goille bála óibo de hotágan demakor maze loi felo. Next time or maze añára keén goille safety gorí táki fariyum hoddé hían añára Rohingya community ttún must be báfa foribó. Ar añára azazi báfe keén gorí decót zaiyóre dórmo keén gorí gorí fariyum hoddé hotágan uore añárattún báfa foribó. Ya zodi añára sinta no gorí de óito gile fore zaiyóre añárattún afsus gora foribó. Ya zodi añára sáiya toiyar no gorí de óito gile fore kúla asmanor tole táka foribó. Añárattún kúla asmanor tole zindigi gorá no fore fán, sáiyar tole zindigi gorí fare fán. Añárar future plan ore hondilla gorí um hoddé hían añárattún báfa foribó. Báfi ore añárattún solution niyala foribó. Ar onora só, Mog ókkolore, Mog ókkolore ezzonore zodi attack gore de óito gile, hodún Mog ókkol mati aiyé hoddé hotá yián. Hodún Mog ókkol mati ore aiyé. Ar Mog ókkol hondilla ettefak edde ettehátor uore asé de hían, añára Rohingya community ekka gorí sinta gorí ore só. Aziya ibáre attack gorí aiccé, háliya tuáñre attack gorí aitó fare. Híbe honóttor maze hár no mani. Zedún Mog ókkol asé, zedún Mogor Buama media ókkol asé, ín beggúnore buzí fare de éilla gorí juab di. Zeddúr fare héddur. Acá gorír añára Rohingya community ttún nizor muúmor mustakbolore foór goríbolla hon topic or uore zai thinking gora foribó hoddé hotágan añára bekkúnottún must be báfa foribó. Onora só, Rohingya koum zikká za híkka ocántir maze, ferecanir maze, tokolifor maze. Te hétolla bóli añárattún sinta fikir gorí saá foribó. Añára ehón dec sára, añárattún decwala bana foribó. Ar e video wa fottí uggwá mumin bái ende fafán siñçi di felaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.